Къуайсайы боны цытӕн ам ауагъдӕуыд бӕрӕгбонон концерт. Комбӕсты цӕрджытӕн фӕуазӕг Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Джиоты Андрей ӕмӕ Къуыдаргомы цӕрджытӕн раарфӕ кодта сӕ бӕрӕгбоны цытӕн. Куыд стараться кӕнынц, куыд ӕвдисынц сӕхи, куыд хорз у. Мӕ мын ӕхсызгон уыди. Афтӕ ма районы сӕргълӕууӕг Къуайсайы культурӕйы хӕдзарӕн балӕвар кодта ирон фӕндыр ӕмӕ районы культурӕйы хайады хистӕрӕн бахӕс кодта, цӕмӕй сын бахуыйын кӕна кафыны фӕлыст. Концертон программӕ уыд цымыдисон. Уым хайад райстой Санахъоты Алан, Остъаты Илона, Ӕлборты Владимир ӕмӕ ӕндӕртӕ. Сӕ цӕттӕдзинад ӕмӕ арӕхстдзинад кафт ӕмӕ зардӕй равдыстой Къуайсайы культурӕйы хӕдзары хъомылгӕнджытӕ дӕр. Четкъуты Регина, Тедеты Лиана, Цхуырбаты Ирана, информацион рауагъд абон.